Ay, ay. Ikaw talaga. Ano dito ba? Iwanan natin siya na eh. Iwanan natin siya. Ay, lagot ka! Ikaw na, guys. Gawin ko muna yun. Ah. Hinahumi. Baba mo. Denggel, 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 walang denggel. Denggel, denggel, ikaw siya, denggel, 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 si Mia, paano yung denggel? Ay, hindi marunong. Denggel, denggel, denggel. O siya, denggel, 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 o Wisa, denggel, denggel, denggel. Ayusin mo naman. Denggel, denggel, denggel. Ay, pang.